الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان، إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. Awwalan, Allah subhanahu wa taalar lakó kuthi cúkur. Allah subhanahu wa taalaye añára tamam Ruáingga koum ókkolore buzíbolla bóliyore akol diyé, demak diyé. Añí añár fura Ruáingga koumore ekkán hotá hoibólla bóliyore sair, ki bóli hoilé, añára Ruáingga ókkolor matár uore eén ekkán hala miyula aiyóre tíyai táikke, ziyáne niki añára Ruáingga ókkolore zuk zuk dóriyore añára Ruáingga ókkolore ki der, dúka der, ki bóli hoilé, añárar kemfor mazé yó aiyóre e cómoi yíanor mazé political rajnitik gorér bóli hoiyóre añárar Ruáingga ókkolore abar dúka dibolla, abar besakina goríbolla bóliyore hodún bidecí manúic bidecót mazé ítara decótta boni giyói de, íngilla hodún maincé muháiyem Ruáingga kemfor mazé aiyóre ítara political group kúler bóli hoiyóre Ruáingga ókkolore dúka dibolla bóliyore saá. Ziíne niki honó hálotor mazé Ruáingga ókkolor duk hoctóre buzíbolla bóliyore nosá, honó hálotor mazé ítara e añárar Ruáinggar hálot iínoré, Ruáingga iín kemfor mazé keéngorí hoctó gorí zindigi gorér, yíano nozane. Te añára keéngorí ítararé lidar maniyum? Te añára Ruáingga ókkolore bout cómoite e foijjonto e rajnitik gorér bóli hoiyóre becá becí hodún maincé kucíc gorér, kucíc gorónor baade yó ítara añára Ruáingga ókkolore honó ekkán faida aní di nofaré. Acá gorí de cámne yó ítara e añára Ruáinggalla bóliyore honó faida has nogoríbo. Iín óilde sekular manúic, iínoré añárar Ruáingga ókkolottu zoruri de iínoré saport nogorón. Yárfore añárar Ruáingga ókkolólla bóliyore ekkán zoruri de, ki bóli hoilé, kemfor mazé zibá rajnitik dol kúler hoó, añárar Ruáingga ókkolore dúka dibolla saár, e ibáye honó hálotor mazé añárar Ruáingga ókkolore añárar adoijja woton Arkanor zominor mazé nizai di nofaribó. Allah subhanahu wa taalaye zodi toufik de, tamam Ruáingga ókkolor juan ókkol, gura gura fuain ókkol, bura bura manúic ókkolor zubanor mazé Arkan loibolla saádde óile cúde matro jihad sára Arkan loi nofaribó. Yián Ruáingga koumor zubanor mazé aigiyói. Etolla bóli añára cúdu political goríyore Arkan loi nofariyum. Añárattu Arkan loito mon hoódde óile añárar zin mujahed báiyain ókkol Arkanor zominor mazé ham gorér, e ítarar loiyóre añárattu miliyóre ham gorá foribó. Ítarattu zodi kessú golti táke tóile ínoré eslah goríyore añárattu ítarar loi miliyóre ham gorá foribó. Cúde matro political goríyore añára Ruáingga ókkole honó hálotor mazé Arkanor zominoré loi nofarim. Te Allah subhanahu wa taalaye hoódde, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Allah subhanahu wa taalaye nizor kuwot nizoré, nizor toiyari nizoré loibolla bóliyore hoiyé. Allah subhanahu wa taalaye hoódde, "Tuáñra tuáñrar toiyari lo, tuáñra ducmon ókkolor mukabala goríbolla bóli." Te añára zodi aziya Bangladec refugee kemfor mazé aiyóre zodi telfalor sánir mazé boi boiyóre hái farir en hoiyóre nizor wotonolla zodi sinta fikir nogorí tóile, honó dece Amerika, Washington, Kanada, Australia, ICC e añárar woton, añárar dec, añárar honó hálotor mazé loi nodibó. Etolla bóli añárattu zoruri de añárar woton añárattu loonnan. Añárar woton añárattu loo foredde óile Arkanor zominor mazé zin mujahed asé, ínoré saport gorí, ínor fáñtiyóre zuk di, ínor fáñtiyóre jihador mazé lami, Arkanor zominolla bóliyore, Allar zominot Allar dinoré kayem goríbolla bóliyore añárattu cesta gorá foribó, kucíc gorá foribó. Yárfore Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoódde, "وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله." Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé hoódde, tuáñrattún ki óiye, tuáñra nizor koumolla, nizor gorib guruba zin mozlum koum asé, ínolla bóliyore kiyólla Allar rastar mazé jihad nogoró? "والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان." Ze zominor mazé niki gura gura masum fuain ókkol, morot gura gura fuain ókkol, gura gura maiyafuain ókkol, mozlum manúic ókkol asé, zine niki Allah subhanahu wa taalare dhake de. "الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها." Ó Allah, tui añárare e zalem koriya, e zalem fara yíanottú ki gorí de, nelai de. Aró hoóde ítara, ó Allah, tui añárare tor torfóttun uggúa oli bana, tor torfóttun añáralla bóliyore modot lama. Eng hoi, eng hoi guzoredde koum ínolla bóliyore tuáñra kiyólla Allar rastar mazé jihad nogoró? Ze Arkanor zominor mazé niki gura gura fuain ókkolore ítara Mog bagi ókkol, zalem Mog Borma ókkole becá beci zulum goijjé, oinor mazé ziyata ziyata melai diyé, fatkuar mazé, foiror mazé ziyata ziyata melai diyé. Añárar maa boin ókkolore rape goijjé, añárar bura buri maa baf ókkolore ítara bena hosúr mari félaiye, Arkanor zominor mazé beca beci manúic ókkolore zulum gorí mari félaiye, Arkanor zominor mosóit madrasa ókkolore furai de félaiye, Arkanor zominor tamam Ruáingar gór ókkolore furai de félaiye, Arkanor zominor mosóit madrasa ókkolore guzorer, Arkanor zominor mazé Allar subhanahu wa taalar ekkán cair ziyán azan asé eto boro, yíanore di no farer. Arkanor zominor mazé hono Kuran Córifor telawot nái. Etolla bóli añárattún e zominore abad gorí, Arkanor zominor mazé abar notun goríyore fura Ruáingattún zindigi cúru gora foribó. Etolla bóli añárattún zoruri de Arkanor zominor mazé jihad goron. Arkanor zominor mazé jihad goron, jihad sára añárattún hono halotor mazé Arkanot zai no fari. Zengila niki tuáñra duniyar itihas ókkolore meliso, Afganistanor itihasore tuáñra foriso. Cúru cúru Afganistan cúdu matro political goríyore Afganistanore ítara ki gorí loibolla saiye. Ítara zettót mazé loi no farer, ítarattún mujahid party ziba asé, íbare loiyore uggwá óiyore Afganistanore loi foijje. Engila bibinno dec ókkolore ítara cúdu matro political loiyore dec loi no fare, mujahid group loiyore hát milaiyore dec loi foijje. Te añárattú ehón Arkanor zominore loi foredde óile añárattún ki gora foribó? Political group-or fáñti fáñti mujahid báiyain ókkolore support gora foribó, mujahid support ókkol, mujahid báiyain ókkolor loi miliyore Arkanor zominolla bóliyore ham gora foribó. Etolla bóli añí fura Ruáinga koumore aroz gorim de ki bóli hoilé, tuáñra cúdu matro political siyasi goríyore Arkan dec hodé yián loi no fariba. Añí mujahid báiyain zin asé, inore, ítarattú kessú búl tákileyó, golot ham tákileyó, inore esla goríyore Arkanor zominot zin ham gorer, in loiyore miliyore Arkanor zominolla bóli ham goríba bóli añí aca gorí. Añí aró añár fura Ruáinga doijja koumore ekkán hotá aroz gorí de, tuáñra beggún na ettefak tákile ettefak óibolla bóliyore cesta goró, kucíc goró. Añára hodin táki mengila golot rastar mazé. Allah subhanahu wa taala ye hoódde, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tuáñra zodi Allah subhanahu wa taalar rosíre mozbut gorí dóro dóile, Allah subhanahu wa taala ye hono halotor mazé tuáñrare nakamiyab no goríbo, oboicói kamiyab goríbo. Etolla bóli añí añár fura koumore ekkán hotá aroz gorí de, tuáñra beggún bái bái ettefak ói zogói, ettehad ói zogói, beggún miliyore zodi Arkanor zominolla ham gorí dóile, añárare hono halotor mazé hono Mog bagi, Mog terrorist, Bormar sorkare ruki no faribó. Etolla bóli añárattún beggúnottún ettefak óiyon nan beci zoruri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.